¿Pasamos a todos o qué? Para avanzar juntos. No sé, creo que faltan. ¿Quién está adelante?